leulah wabah. Pakon? Bana ilée brimob jih na. Ya, ya, ya. Jadi, ilôn hana mampu, banyak apa? Ilôn hana apa? Bupati, nyang mampu hanya menjalankan. Nyoe bukan pada dia, nyoe MD ni, dia kalau meupat nyoe dia. Berarti tentang diri. Jadi dia berhadapan dengan hukum. Jadi lôn nyoe meunyoe geupet lôn berhadapan dengan hukum, dia cabut dah. Nyang mungkin apa? Ilôn hukum belum na dah tu. Nyoe ingat dah lôn. Hukum belum na. Meunyoe pat, oh, ureueng PKS nyoe minta jih bak hukum itu, Pak. Na minta droe, na minta nyan bak pengadilan droe. Ida na laku. Maka jih lôn peugah bak droeneuh, bèk eunteuk lôn peugah bak droeneuh, bèk eunteuk gara-gara nyoe bacut, droeneuh bèk peurasaan lôn. Nyoe jabatan. Bèk tampé lôn huköm secara pribadi. Dah ada lé bukti ya Allah. Ada lé. Cit perlu lôn tu bèk. Kon dak dapat. Bèk nyan dipeugah nyoe. Nyoe ka geupeunyeue nyoe. Lôn lé bak bukti nyoe. Keunan geupeunyeue. Kon nyan, kon nyan, lôn peugah. Ilôn barô jeuet sabot merekomendasikan apabila tim ka itron, kan saat nyoe deungon lôn jak droe nyoe na pemikiran barô bak lôn. Berarti lôn langsung surati tim C, turun keunoe, jak periksa lapangan. Kadang wayah hana sesuai dengan hukum, bupati langsung melaksanakan janji uroe nyoe, mencabut mereka untuk pencabutan. Nyan bak cara nyoe. Nyan lagèe contoh lôn, langsung lôn gugat BPN uroe nyoe. Ya. Meusapoh gob bapak, ya, tapi ingat lé. Ya, kan? Meunyoe hana tem, kiban hana tem. Meunyoe lé, bapak. Kiban hana tem, bèk lagèe nyoe cara. Ilôn keu lôn tem bah nyoe. Meuneupeugah meudoh, meutatok bui dipeukeujot lé, pat dong, nampak. Nyoe meupui nampak dong tok, hana meuho lé, dan cit keunong meunan. Ka lheueh meudeuek peutah, peutah hana nyoe. Tiga ureueng tak bui. Itu dia di ureueng mulai kata, "Oh, nyoe pat nak berita." Nyoe meunan cit uroe nyoe. Hana pat dong kesalahan. Kiban peurintah lôn cabot. Lôn cabot tu nyoe hai tarek lôn lam penjara. Aneuk nyan, adék-adék, nyan nyang geubaca meunoe nyan. Nyan nyang baca lé droe nyan meunoe nyan peraturan. Banmandum dilaksanakan lé awak. Pajak ibayeue, dumpeue ibayeue. Nyang salah awak nyan icok mata ada masyarakat. Ka tanoh masyarakat icok. Uteuen nyan deuh. Pakon uteuen nyan ipeudong nyan leupeue. Hai geuyue bak nyan, hai geuyue pula, tanyoe hana geuyue pula. Gara-gara na masalah. Masalah. Nyoe maksud dia. Nyoe maksud dia penting untuk melihat secara nasional. Bèk salah bupati. Nyoe keunoe juga penting bahwa inan kaum kebun, tapi uteuen. Nyoe nyang penting, kadang bupati hana kuasa. Hana kuasa gobnyan. Deungon dasar uroe nyoe, lôn kirém surat keudeh lakèe penting keunoe bahwa PKC itu hanya menguasai uteuen, peudong uteuen bak gampông gob. Dasarnya keu pencabutan bapak. Cit pike lé bapak, bèk, ho, kamoe ku éh nyoe. Lôn tujoh buleuen, silakan éh nyoe, masalah nyoe. Mapeue péng pemerintah, ka jeuet keu rakyat, tujoh buleuen nyoe, lom, lom, lom. Hana masalah. Ha, cuma dek, bèk keupeutungku masyarakat. Ha, bèk keupeutungku masyarakat deungon utak kah nyoe, sehingga masyarakat boleh lain. Meunoe deh, meunoe. Lôn ureueng demo cit. Teuma-teuma tanyoe, tujuan tanyoe nyoe, bapak-bapak, cit pike nyoe dah deungoe. Nyoe lam kawan nyoe na cit awak lôn, bèk pike awak lôn dah. Bèk pike nyoe, nyoe, na awak kèe nyoe. Lam kelompok, lam kawan nyoe na cit kelompok kèe, na wali kèe cit nyoe. Ka beutôi, ka beutôi. Bèk peugah-peugah, na cit awak lôn lam kawan nyoe. Bèk deuh, oh, peugah-peugah macam ni. Na awak lôn nyoe, na cit lôn nyoe. Tapi lôn peugah bak droeneuh, Bapak-bapak nyang berbahagia. Lôn teutap lôn dong lam droeneuh. Demi Allah lôn bela droeneuh. Lôn bela rakyat dengan tidak menghancurkan perusahaan. Lôn bela perusahaan dengan tidak merugikan rakyat. Nyan langkah-langkah lôn jok, Donald Trump hai beutôi ka meunyoe ka bukan. Donald Trump beutôi na respon politik. Hana awak bang.